Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye. Pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachiwiri la mulungu wachitatu pa chaka, ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Aheberi, mutu wa 10, kuyamba ndime yoyamba kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Maria Mwamlima kuchokera ku St Bernadette Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mthenga wathu ndi monga momwe adalembera Mariko Woyera, mutu wa 3, kuyambira ndime ya 31 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a pastoral director am Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yolembera Aheberi. Malamulo a Mose ndiwo chithunzithunzi chabe cha madalitso amene adali kuzabwera, osati madalitso enieniwo ayi. Nsembe zimodzimodzi zimaperekedwa kosalekeza chaka ndi chaka. N'chifukwa chake malamulo sangathe konse mwa nsembezo kuwasandutsa angwiro anthu obwera kwa Mulungu. Anthu opembedza Mulungu aja akadayeretsedwa kwathunthu, sibwenzi mtima wawo uli kuwatsutsabe, ndipo akadaleka kumapereka nsembe. Koma monga zililimu, nsembezo zimakumbutsa anthu za machimo awo chaka ndi chaka. Magazi a ng'ombe zamphongo ndi atonde sangathe konse kuchotsa machimo. N'chifukwa chake pamene Khristu adadza pansi pano adati, "Inu Mulungu simunafune nsembe kapena chopereka, koma mudandikonzera thupi. Nsembe zootcha kwathunthu ndiponso nsembe zoperekedwa chifukwa cha uchimo simudakondwere nazo. Tsono ndidati, Ndili pano Mulungu, kuti ndichite kufuna kwanu, monga zidalembedwa za ine m'buku la malamulo." Motero poyamba ndidati, nsembe kapena zopereka, nsembe zootcha kwathunthu, kapenanso nsembe zoperekedwa chifukwa cha uchimo, simudazifune ndipo simudakondwere nazo. Adanena zimenezi ngakhale malamulowo ndiwo anena kuti ziperekedwe. Koma pambuyo pake adati, Ndili pano Mulungu, kuti ndichite kufuna kwanu. Motero Khristu adachotsa nsembe za mtundu woyamba zija kuti m'malo mwake ayike nsembe ya mtundu wachiwiri. Chifukwa chakuti Yesu Khristu adachita zimene Mulungu adafuna kuti achite, ndife oyeretsedwa ndi nsembe ya thupi lake limene Iye adayipereka kamodzi kokha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wa Ambuye monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 3 kuyambira ndime ya 31 kulekeza 35. Amayi ake ndi abale ake a Yesu adabwera nayima panja pa nyumba. Adatuma anthu kuti akamuyitane. Anthu ambirimbiri adakhala pansi pomuzungulira, ndipo adamuwuza kuti, amayi anu ndi abale anu ali panja apa akukufunani. Koma iye adati, kodi amayi anga ndi abale anga ndani? Apo adayang'ana anthu amene adali pomuzungulira aja, ndipo adati, awatu ndiwo amayi anga ndi abale anga. Aliyense wochita zimene Mulungu akufuna, ameneyo ndiye m'bale wanga, mlongo wanga ndi mayi anga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero tikupeza phunziro lapaderadera. Inde pena amati blood is thicker than water, ndi zoonadi. Komanso tikuphunzira lero mwapadera kuti the waters of baptism are thicker than blood, kunena kuti madzi a ubatizo amatisandutsa amodzi mwa Khristu. Makamaka pamene tikuchita kufuna kwa Mulungu, timasanduka mboni zenizeni za mthenga wa Ambuye. Pena anthu nkumafunsa inu kuti kodi unsembe omwewu mpaka zakazaka? Inde, unsembe omwewu mpaka zaka zambirimbiri usanalowe. Tiziwe lero kunena kuti ntchito yotsula anyamata ku nsembe ndi kuwathandiza achinyamatawa kuvomera kufuna kuchita kwa Mulungu si ntchito yophweka. Tiyenera kumvetsa bwino zinthuzi. Ambuye Yesu ponena kuti amayi anga ndi abale anga ndi amene ali apawa, sizikutanthauza kuti adali kudana ndi abale ake, adali kudana ndi amayi ake, ayi. Ndikumbukira bwino lomwe ndili wachichepere, panali anzathu ena amene amagwiritsa ntchito mawu amenewa pofuna kuchepetsa ubale umene ulipo pakati pa amayi Mariya ndi mwana wawo. Iwo ankanena kuti taonani mmenemu Yesu Khristu ponena kuti abale anga ndi amayi anga ndi amenewa, iyeyo ndiye kuti amadana ndi amayi ake. Ayi, samadana ndi amayi ake. Ambuye Yesu alemekeza amayi awo. Ambuye Yesu amamvera amayi awo. Kumbukirani pachikwati cha ku Kana kuja, amayi Mariya atayang'ana, ataona kuti anthu wa vinyo awathera, adapita kwa mwana wawo kungomuwuza kuti ataonanitu anthu akuvutika, kuwapemphera anthu zabwino, kufuna kuti anthu akhale mchimwemwe. Amayi Mariya amatithandiza kupeza zaulere kuchokera kwa mwana wawo Yesu Khristu. Ndiye poti zaka zaka zokhalira ku nsembeku zimatithandiza kumvetsa chithimethime zenizeni zakuya zake za mthenga wabwino, ndipo osamaphwekesa ponena kuti ii abale unsembe womwewu mpaka zaka 9, zaka 10, zaka 11 mulibe pa sukulu ya unsembe. Ayi, zinthu izi zimafuna kumvetsa bwino komanso kusinkhasinkha mofikapo. There is no way we can use this passage to belittle the Blessed Virgin Mary. Ambuye Yesu ali pa mtanda adatipasa ife amayi awo, adapereka kwa ophunzira awo. Wophunzira wake ankamkonda kwambiri, nawa amayi ako. Kwa Mariya, Yesu Khristu ali pa mtanda adanenanso, "Amayi, nayu mwana wanu." Amayi Mariya ndi mphatso kwa ife tonse. Amayi Mariya amatithandiza kuti ndithu timvese bwino mwana wawo Yesu Khristu. Tisanyoze Mariya, pali ubale waukulu. Amayi Mariya zaulere zawo zikuchokera kwa mwana wawo, kotero kuti mwana wawo Yesu Khristu sitingamchoseko. Ndi kulakwa ndi tchimo lalikulu kuchosako mwana kwa mayi wace. Amayi Mariya akondwera ndi onse amene amakondana ndi mwana wawo. Ndipo Ambuye Yesu Khristu, pokhala mphunzitsi wabwino, amagwiritsa ntchito zinthu zimene anthu amaziwa kuti afotokoze zinthu zakumwamba, zinthu zakuya. Ndiye kuti timvetse bwino za ufumu wakumwamba, amaphunzitsa kudzera mu zinthu zimene timaziziwa kale. Ambuye Yesu akutiuza kuti tili ndi mwayi wotchedwa abale ndi alongo mwa Khristu. Tili ndi mwayi wakuchemana ndi Chiuta. Tina mwawi ukulu chomene wakuchema vabale na vadumbu mwa Khristu, mwa Chiuta withu, pakufisa khumbo lake. Ndise vazga chala. We are not slaves. We are brothers and sisters in Christ. Are we not proud that our desire is to do the will of God? Pa zonse chimwemwe chathu chizikhala kufuna kuchita kufuna kwa Mulungu. Pa zonse tipemphere kuti Mulungu atipase nthawi zonse mtima wofuna kuchita chifuniro chake, kufunisa kuchita kufuna kwa Mulungu. Ndizagwira, ndizagwira ntchito leloli ndi Mulungu. Kukondwera kugwira ntchito ya Mulungu, kukondwerera kufuna kuchita chifuniro cha Mulungu. Amen.